Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ та алырдыгӕй хъуысын райдыдтой гуыппытӕ ӕмӕ гӕрӕхтӕ. Адӕм пиротехникӕ ӕлхӕнынмӕ фесты. Петардӕтӕ ӕмӕ фейерверктӕ балхӕнӕн ис ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Фӕлӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад хорз у ӕви ӕвзӕр, уый та у сбӕрӕггӕнинаг. Полицейӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ аразынц рейдтӕ ӕмӕ иртасынц пиротехникӕ ӕнӕзакъонӕй чи уӕй кӕны, уыдоны. Уӕйгӕнджытӕй агурынц сертификаттӕ ӕмӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Уыцы иу рӕстӕг ӕлхӕнджытӕн ӕмбарын кӕнынц, уӕй кӕныны бар кӕмӕй нӕй, уыдонӕй рӕмудзӕн дзаумӕттӕ ӕлхӕнын кӕй нӕ хъӕуы, уый ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг сты. Се судзыны размӕ та лӕмбынӕг бакӕсын фӕхъӕуы товарӕй пайда кӕнын амындзинӕдтӕ. Ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ уӕй кӕныны тыххӕй уал пъӕлицӕйӕгтӕ сарӕзтой 13 административон протоколы. 10 000 рӕмудзӕн дзаумайы та исгӕ бакодтой. Бардӕттӕг документтӕ кӕмӕ нӕй, уыдоны продукци ӕлхӕнын тӕссаг у, уымӕн ӕмӕ фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд уымӕн дзуапп ничи ратдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕлхӕнын дӕр нӕ хъӕуы.